batho ba o itse ka o posta di-joke mme braka o kgopela motho o nyetse o tswile ko gabo ka kgomo tse 30 what waiting re jile ba opela semtsere senatla ba ranna mo wheeling ke mkwetsa kgane mo wena ke smatla o njetse ka bona le bresta gae e tletsa go pupuditse gore ke motswetsi ngwana bo 5 wa bo 4 re tlwetse yo sorry mabrana ntse ke sa itse tjo ene ke a bona profile ya hao e rule sole popo santhunya ene ka shlole no wonder na kwata ke me ya status WhatsApp movie ya lesia no ke a bona why na re ke rata show off dad ya mokhinya o tshwenya ke lime ne ke re go hofa wena wa bora nka ro bufile wa tsoga wa post o tshwenya ke lime ila go botsa mo jasa high wa ditla mara for wena dilele ke jo re santse re le mmogo mo African Dingaka Organization re santse re tsamaisa workshop ya rena ya tsatsi la gompieno e le workshop ya ditaola ke tshwere mama mo gaufi le nna e le yena o mongwe le gore ke tlabe ke buisana le yena mo nakong yona e sa firiseng pelo e ke tsena go ke mo amogele mama dumela re thabelo ba le wena mo tsatsing la kajeno nna ke nna Melita Sefane ke Matsetela ke tswa phake ya Rankaila phake ya Rankaila. Alright, so lena le thomile neng tsela e ya sedimo nna dilo tsa sedimo tse di ntshwentse ke sa lo monyane mara le fetlhong batho a song ke ile ka 2014 so ha di tshwenya sorry not 2014 2012 o ile ka 2012 yes so ha o tlobe o re di tshwentse o sa lo monyane ntse o etsahalang ne ke bona dilo tse leng hore batho ha ba di bone go re o tshwana le he nka re ke robetse ka lora ntwe o ne ke lorile ne direha ene mo ne se taba ya o lora ne go gona hore motlhamong ke dutse so ka montlong o krele hore maybe ko ntle ho na le ntwe irehang or motlhamong ho feta ntwe seng right or ke re motlhamong ho na le motho a fetang ko ntle ke gona hore ke dutse so ka montlong ke re moketo o etla o tsena ka gate ene be lo re vele ke nnete moketo o a tsena ka gate mosoraro o hotse o sokola ore a sentwetse yo tshwenya yo mo moyeng ke ntwe leng hore a ke re ne ke sa lo monyane then mara ke sa tlhalwanyo ru irahalang ka nna up until ke ho lanyana ke ba matured mo ke khonang hore ke khone ho bolela le mama ka dilotse so ka rentse ke tlhalosetsa mama ditoro tse ke di bona le dilo tse ke di bona tse leng hore ke a di bona straight so le tse leng hore he ke ntse so it's like pono ya tla ntse ke butsi matlho so then ebe maelo hore mama ka o notice something ka nna ebe mama ka le ena ke ngaka okay mama ka le ena ke ngaka ya be lo hore awa na mile mama wa ntlhola go ditaoleng a kere ha ntlhola o kry le re mathata ka ke a mafinke ona a pitso ye ya sedimo ye mara a sanka ka idumela ntweo nampotsa yona wa itshabela re tswi ka itshabela mara wa ba ile hore ra tswa hape ra go hongwe ba mpotsa the very same story ya gore ke na le calling ya sedimo mara still ka sedumele ka tshabela go kereke dilo di bile wese ibile mo ke mo eleng horeng dilo ne di thata fetse lo feta then mara go kreke ne ba ntse ba mpotsa gore ke na le moya ke tshwantse ke phethele moya then ya be le horeng ke a phetha vele ditailo tse eleng hore ne ba mpha tsona hore ke di phethe mara ha ona ntwe e bileng ya ireha a ona ntwe e bileng ya ireha then up until na go ngwe ke robetse then ho tla mogalabe monna mogalabola o ikaparetse matlalo a diphofolo so then mara ha ke bone sefatlho sa hae mogalabo the mogalabo bolelle nna o re no ke gopela hore o tlose bethe e mo wena mo ke nya go bolelle wena ne ke robala ka bethe ne ke robala ka bethe ke na le tumelo ya re am protect at some point then mogalabola re tlhobola bethe ke nya go bolelle wena ya mfatla then ebe ke botsa mama ra owa tlhobola bethe and then re tle re bona hore ho yo robala o tlo dira halaeng ka tlhobola bethe mogalabola wa monna ke thomo bona mo sefatlheng hore ke mogala ke ra golo sebele hamma o dzonzo mitsi ne ke motseba okay o tlhokofetse ke motseba mogala bo ke a tlo bolelle nna hore no o nyaka ke sokotse thata mo le motabeng ya hore ke kreye bana e ntlhakatlhakantsheditse thata ntwe ya calling then ba re monna o ke tsamaile di doctor ba profeta dilo tse tsotlhetse ke nyakana le ngwana
mara hopala ebe mogala bo ke ena a ntlhaile nthuso a ronya ka ngwana na ke re eng ke nya ka ngwana a ra re tsamaye ape ke motoro ke sala mogala bo morao he ke tsamaya le mogala bo ke bona re tsena mo segweng mo re fitla mo teng ke le hahaso re tsena mo lehaheng ka mola ke meropa o hoditswe mello ke ba khalabe ba gekolo o letiwa lentsomane strong mo o letiwa lentsomane mo wa biniwa a wa mogalabe a re o nyaka ngwana o tlemo o tlo bina o tlo ke re a ngwana a torela e tsamaye ke re ke toro fela ebile ke sa reporta le ko mama torela ya boa the following day ke boala boithubiano the very same story mogalabe a tla ronya ka ngwana ka re eng a ra re tsamaye ke moshala morao re sa fitla ona go segweng mo lahaeng the same ka mo go dirahetseng ke ba gekolo ba khalabe o bethiwa lentsomane mo awa ya tsamaya torela ka re ke toro fela la boitere awa mogala batla the very same thing ya ireha mo torong awa ka bona ke moshala morao ka mgo ke moshala morao then he re fitla ona kowe ka letsatsi le la boraro le mogala bola ona mo torong mola o re mo nnare ho nya go re dilo tsao tse tsotlhe di bule ya mathomo ye yo baba mo pelong ke a bona ke taba ya ngwana o nyaka ngwana mara ho nyaka ngwana tshwantso o tle mo gore o ra o re ke tle mola ke ye kwa ke bine strong bianong na mo a ke teng mo tseo tsa o bina tseo bile ne di se monna then mara ka thomo tse a toroela serious ka gore o rile hesno a fetsa o bolelle nna gore o nyaka ngwana o tle mo mogala ba tlhobola mephatha go ya hae dimpandits a di tlhobola nka pesa tsona a fetsa tse a ditaola mpha tsona mo matsong ka ditse a re monnare ona ka mgo o tlo kreya ngwana le dilo tsa o tsotlhetse o di wisha mo bophelong ba hao di tlo direha ka sona style so ke ka sona ka ona mogwa ona wo we mara ka tsatsi la boraro ko ona mo ke boletse le ma then wa tsoha fruhu wa irang ka botsa mama hore o irahetseng mara mama mpotsa re no tshwantse o sale morao ntwe kholi ye ya calling ya hawe o iro ro iphetha otherwise a ona ntwe ya hawe e tlo loka mara ka disable light then mo di thomile ngo ntshosha mo teng ke he ke re le ke ntse motse a re so ke le one ne nga sene ka montlung ke le one ne ke bona mogala bola live so ntwe thomilo ntlisetsa le tswa bona ke nna ke le one bile maybe ka mane ba setse ba thomona na gore ke tlhakana tlho ga nna ke a mmona motho le ke robetse boshiwe enga robala ke le one ke mo natla monna la bo felo o rile monna ronya gore go thiba ntsheditsebe na a utlwe gale ke bolela le wena ke tla o tswalla ditsebe wa setlholo sa utlwa intshusitse thata ona mo e ke nana gore go tswalle ha ditsebe ka reportela mama ke thomilo itse serious ona mo mara ne ke sa bereke o bontsho re badimo ba teng ba phela ne ke sa bereke kana kwe and then ya be le hore ka accepta mo moyeng wa ka gore ke a ya thwaso then ka gopela ka ya ka phahla mo sedimong mo re phasetsang ka mohae ka gopela gore ke nya ke lokolotse pelo ke nya go ya thwaso then mara ha ke na tšhelete badimo ba teng ba phela ke mo ke bone ka re he ke ra ke na tšhelete ka mogo ke lile mo bona mo re phasetsa o fitile only 3 days ka kra kholo ko plekeng engwe ne ke bereka ko yona ke nature reserve a kenya go e bolela khalina so ko nature reserve nyeo ke go ke tsene sekolo sa teng ke academy ne ke ithuta go teng ke ithutela tsa tourism then ka kra kholo from hona go ele khale ke tluile go ke na le bo 3 years ke shiftile go sekolong se then ba re monna ba re mo re nyaka motho re nyaka guide o available na ka re ke available ngatla ka thewela ba ro ka thewela ni ka re at any time as soon as possible ba re itla ka usane kae he ke fitla kwa ka signa di contract ya ba ke thewetse ka re shiba ba mphile mmereko ke gopetse mmereko ba nkarabile within 3 days ka tsatsi la within 3 days ka re mo ke a thwaso nga ke nya go tse ya di chance hore etle mmereko o tlo go ke tlhake hape ke sa kere mmereko o kra ke sna tšhelete ya o phetha ka mogobanya ka nka phetha
ke phethile ke ntse ko lefetlhong boma 8 months ka mara o phetha o bereka ke ne ke ya thwasong fruki ya mmereko ke ya ntubana ke tshaisa ke boela go lefetlo yes so ya be le hore mo bekeng e leng hore ne ke fetsa go thwasong re ke graduation go thwasong ka be ke ne ke graduate ka yona ya be le hore e le labone ne ro ke o graduate ka Saturday ona mo bekeng eo a plekela yaswa nature reserve la yaso ka labone yaswa yotlhe yaswa ya re go swa ka mogoi banong ke thoma o tshwara tlhoke re banong mmereko o fedile banna go phela byang ape ne ke itshepetse hona ka re he ke ya ke nya go lamara ya ba gore no o editse ka mogore nna ne re nyaka o editse o phethile ka mogone re nyaka so horella horeng a o sanya ke ya go mmereko ngola wena re nya go o bereketsa rena so badimo ba teng and then salla khona mo krea ngwana sa le ka mo kere mara heng ka o botsa hore a ke ja go tsedella thuma re ke ska bolela tse kholo tse di tseneletseng a kenya go tlholantse ke re ke pointa ma ona le motho a mpuditseng gore nna nga tswile ke bile le bana a kenya go bolela gore ke ma mara ntse ke le hona go thwaso a ntlhatlhoba byanong ke mo ke boneng hore mo o na le bothata a re nka tswile ke bile le bana mara ka re ho tswa go thwasong a se ke nne even le 4 months ka ima mara I was not aware or I'm pregnant ne ke sa aware uri ke imile a ke re ke te tlhoboile ba mpoditse gore nka se kry bana and then le toro la ka mogone ke lora ke lebetse gore ne ba mpotsa gore ho ke nyaka ngwana ke ele fetlhong di tswile monna e buile nako ke tlo realizang hore ke imile ene ka nako ke kreile mmereko go kae Joburg ke kreile mmereko go Joburg ke bereka deport agency ne re deporta ba matswantle ba batlileng ka mo illegal ne ba mpatela pile mmereko la wa senya ke taba tsa buimana ka re o imile a kere byanong wa tlhakatlhakana a buimana bo re tshware ka o tshwana so ya ba gore mmereko o fedile but still I was not aware hore ke imile up until ke ya doctor ke a docteng a ke tlhole ke a docteng ke fitla go docteng doctor ya ra awa o padile o imile still ka se believe or ke imile a ke re ke boditswe ene ke botsa ke motho ke mo trustang gore o ke galale mo bongakeng a re nka se tswile ke bile le bana ka se dumele le doctor impotsa gore ke imile ke believe le gore ke imile ntse ke bona mpa e hola ka re ya vele gore ke motho so no na le bana ba ke na le bana ba ithu that's wonderful wonderful so ka tseno ntsotile mo workshop o ithutile ke ithutile dilo tse dintsi ibile impusetsa morao go yona ye ke fetsang go bolela ka yona gore motho o ne ke mo trust gore o ke ngaka ke galale mo bongakeng a ntlhatlhubile ka ditaola mpotsa gore nka se tswile ke bile le ngwana so ya ka jeno workshop in thutile gore motho ha sa tsebe o tlhalosa mawa ale o no tshwa o botsa dilo tse dintse o botsa dilo tse di tlham mo tlhong ya hae so workshop ya ka jeno nna inthutile thata ke ruteile thata in rutile dilo tse dintsi ka mawa a ditaola ke gonne go lemoa gore ditaola o di tsholotse mo as long as o tseba mawa a o no re di o botse maka molwetse o mmotsa ditaba tsa etse tsotlhatswa gotsofetse a wa no ra leboa so mafoko a bofelo a re setse re tswalla nna mafoko a ka bofelo ke rata o leboa ntate Somo thata ke leboa ntate Somo ka mogwa re tlhokometseng re le bana ba hae mothakadu wa re bontsha dilo tse ntsi wa re fatlholla ka dilo tse ntsi e ke leboga nthata ke yona workshop e ya ditaola ene ntse ke di tseba o tlalleditse mo a tlalleditse mo teng and then ya bofelo ke re dingaka ha re tloeleng ho jelana mona and then gore ho ka tepona o le motho o tshwenya ke dilo tsa batho ba bang o khuname o rapele o tseboro o tseboro moloi ka mo pelo no ra leboa sisters le nna ke leboile thank you
batho ba o itse ka o posta di-joke mme bra ka o kgopela motho o nyetse o tswile ko gabo ka kgomo tse 30 what waiting re jile ba opela se mtsere senatla ba ranna mo wheeling ke mkwetsa kgane mo wena ke smarta o njetse ka bona le presta gae e tletsa go bubuditse gore ke motswetsi ngwana bo 5 wa bo 4 re tlwetse yo sorry mabrana ntse ke sa itse tjo ene ke a bona profile ya hao e rule sole kopo sa nthunya ene ka setlhole no wonder na kwata ke mme ya status whatsapp movie ya lesia no ke a bona why na re ke rata show off deden ya mokhinya o tshwenya ke leme ne ke re go hofa wena wa bora nka ro bile wa tsoga wa post o tshwenya ke leme e la go botsa mo jasa high wife mara for wena di